tänan kõiki. Tere hommikust kõigile. Mul on täna siin au ja privileeg viibida. Ma pean rääkima kahjuks inglise keeles. Ma loodan, et sellest ei ole midagi. Ma üritan järgmiseks korraks eesti keele ära õppida, aga sellega võib veidi aega minna. Suur tänu, et te meid siia olete täna kutsunud, et Euroopa komissioni olete siia konverentsi kaasanud. Oleme sellest väga tänulikud. Täname ka väga sooja vastuvõtu eest. Olete isegi organiseerinud meile ühe tormi ja gaasitoru plahvatuse selle konverentsi jaoks, nii et ka see on väga märkimisväärne teie poolt ning näitab, kuidas kõik see teema on väga ajakohane. Need on erakorralised ajastu, kus me praegu viibime. Me ei ole varem sellist meie elujal näinud ja viimastel nädalatel on Euroopat muserdanud mitmed ekstreemsed ilmastikuolud ja samal ajal on meil väga keeruline julgeoleku olukord. Me oleme kogemas uusi turvariske. Ja Euroopa komisjon on veendunud, et Euroopa koostöö on keskseks nende riskide märkimiseks. Ja teekond turvalisema homseni, nagu ka pealkiri ütleb, peab toimima läbi koostöö kõikidel tasanditel Eestis, kesk ja kohalikul tasandil, aga samuti ka Euroopa liidu või Euroopa tasandil. Ilmselgelt kodanikukaitse vastutus ja suhtlus käib ka siis liikmesriikidega. Komisjon sellest ei vastuta, ta küll toetab, koordineerib Euroopa koordineerimist, aga oleme veendunud, et Euroopa koostöö muutub tulevatel aastatel üha tähtsamaks, et vastanduda nendele riskidele ja selle jaoks on meil olemas Euroopa raames raamistik, mis on Euroopa Liidu kodaniku kaitsemehanism, mis on raamistik, mis siis ühendab mitte ainult meie 27 liikmesriiki, aga 10 osalevad riiki, ka Ukraina meiega hiljuti ja Moldova on liitunud selle mehanismiga nii, et 37 riiki, kes üritavad ennetada kriise, valmistuda nendeks ja reageerida neile. Ja selle jaoks oleme üles seadnud kriisikeskus Euroopa komissioonis, mis on siis hädaolukorra keskuseks, mis siis aitab riike, kus on toimumas suuremad kriisid kui näiteks Eesti või mõni teine liikmesriik või isegi kolmanda maailma riik vajab abi suure hädaolukorraga. Siis on üks number Brüsselis, kuhu helistada ja sellest kriisikeskusest me suhtleme teiste liikmesriikidega, et oleks koordineeritud Euroopa abi sellele nõudele või abipalvele siis vastandatud. Esimesed 15-16 aastat kodanikukaitse mehanismi olemasolust oli meil umbes 20-25 abipalvet, nii et aastakohta, nii et riigid palusid abi. Viimastel aastatel meil on olnud üle 100 abipalve, eelmisel aastal isegi üle 200 abipalve. Nii et on väga suur kasv selle mehanismi või raamistiku kasutamises ja toe palumises ja see on vägagi seotud ühest küljest riskide suurenemisest ning ka mitmekesisema riski olemusega ja see, et me näeme ka erinevaid tüüpe kriise tänapäeval. Üks osa sellest on kliimamuutus. Eesti on vist sellest suures osas pääsenud senini, just kliimamuutust kõige suuremast osast, aga osades teistes liikmesriikides on see mõjutanud kõige võimsamalt. Kui te vaatate metsa tulekahjusid Euroopas,
siis meil on selle kohta iga aastane statistika nende maha põlenud alade kohta Euroopa Liidu riikides, nii et me näeme ka seal jätkavat kasvu aastast aastasse, kahjuks see number kasvab, ka sel aastal oli meil 40%-ne tõus põlenud aladest Euroopa Liidus võrreldes eelmise 20 aasta keskmisega. Ja sellest oli meil ka kahju kõik kurb tõdeda, et meil oli kõige suurem metsapõleng Euroopa ajaloos, mis oli Aleksandroopolises Kreekas tulekahju, mis põletas maha üle 100 000 hektari. Kui teil on raske seda näiteks seda maalappi endale ette kujutada, siis mõelge suurelt, see on väga, väga suur maala. Ja loomulikult Euroopa on vaid üks osa ekstreemsestest ilmaoludest. Me näeme neid samu trendega üle maailma. Esimest korda ka Kanada palus Euroopa Liidult abi haldamaks metsapõlenguid Kanadas, mis ei ole ka tänaseks päevaks veel päris kontrolli alla saadud ja need on juba kestnud maist sel aastal. On veel tulekahjusid, kontrollimatuid tulekahjusid Kanadas. Me oleme saatnud Euroopast 350 tuletõrjujat aitamaks neid juba mõned nädalad tagasi, nii et te näete, et maailm tervikuna kannatab nende probleemide all. Kuid asi ei ole ainult tulekahjudes ning kuumusega seotud probleemides, vaid ka üleujutusi on olnud rohkem kui kunagi varem selle aastal Euroopas. Küproses näiteks palusti abi tulekahjudega seoses ning samal ajal teises Euroopa paigas olid üleujutused. Sel aastal oleme näinud suuri üleujutusi Kreekas, Sloveenias ja mujal ka Itaalias. Selliseid veekoguseid ei ole mitte kunagi varem nähtud Euroopas. Nii siis on tegemist täiesti uue olukorraga, mida keegi ei oleks osanud paremini lahendada. Eestis on ka torme, nii et olukord on võib-olla veidi teissugune, kuid kliimamuutused on siin, et jääda ning me peame neid arvestama. Valmistudes kliimamuutusteks peab arves võtma ka julgeoleku olukorda, mis on muutumas aina ebakindlamaks, kompleksemaks. On uusi riske, uusi hübriidohte. Veel hiljutise ajani arvasin ma, et hübriidrünnakud on miski, millest lihtsalt räägitakse konverentsidel, aga need ju tegelikult juhtuvadki. Mõtelgem näiteks Valgevenest Leetu sunnitud migratsioonile ja nii edasi. Ja näiteks see, mis Soome lahes eile juhtus, me ei tea veel täpselt selle asjaolusid, kuid see võib ka olla hübriidoht. Ja mis on Euroopa Liidu jaoks ka täiesti uus, on konventsionaalne sõda. Arvasime, et sellised olukorrad on Euroopas jäänud minevikku. Ning sellepärast paljud Euroopa Liidu riigid on lõpetanud investeerimise relvadesse, sest arvasime, et Euroopas on väga väike oht sõjaliseks konfliktiks, kuid me peame seda muutma ning riigid nagu Eesti on siin väga keerulises positsioonis ning juhivad neid muutusi Euroopas, sest teie haavatavus on suurem kui teistel. See tõttu on oluline
kohandada Euroopa ülest koostööd selliselt, et me oleksime valmis ka relvastatud konfliktiks Euroopas. Kõik see on kodaniku kaitse valdkonnas tekitanud välja kutseid. See on loonud uusi ning teistsuguseid ohte, väljakutseid, millega me ei ole harjunud töötama. Meil tuleb mõelda sellele, kui palju hullemaks võib minna Ukraina sõda, kas see võib viia tuumasõjani, keemiasõjani. Peame mõtlema aga sellele, kuidas sealne konflikt võib naaberriike ning Euroopa Liidu riike mõjutada. Nii siis kliimamuutused, julgeolek ja samuti peame alati olema valmis asjadeks, mis on ootamatud. Näiteks 6. veebruaril sai teoks üks õudusune nagu mõjutav, meenutav stsenaarium, Türgi ja Süüria maavärin, see oli üks hullemaid kriise, mida ma olen näinud ja viimase 20 aasta jooksul, kui olen selles valdkonnas töötanud. Mul oli aga väga uhke tunne Euroopa ülese koostöö tõttu, sest oli selge, et me saame midagi ära teha, et me oskame koostööd teha. Mõelgem, kell 4, 6. veebruaril toimus see suur maavärin. Poolteist tundi hiljem, ehk 90 minutit hiljem, otsustati Türgis käivitada kodaniku kaitsemehanism ning küsida abi. Ja see oli väga kiire otsus, väga vähesed riigid oleksid jõudnud nii kiiresti rahvusvahelise abi palumiseni. Tänu sellele saime me ka väga kiiresti reageerida kella 8, ehk siis 4 tundi pärast seda juhtumit olid meil juba ettevalmistused tehtud ning pärastlõunal kell 4 jõudsid esimesed meeskonnad Türgi kohale. Pärast 48 tunni möödumist oli Türgis kohapeal juba 1750 esmareageerijat, kes pääsid üle 400 inimese elu. See oli nii tõesti suur kogus. Meil oli seal ka 6 välihaiglat, kus raviti 18 000 inimest juba ainult esimeste nädalate jooksul. Nii siis tõime kokku oma parimad oskused, reageerisime kiiresti ja tõestasime, et mis on võimalik saavutada riiklikul tasandil ning ka teiste liikmesriikide toel. Ma ei hakka täpsemalt rääkima sellest, mis juhtus Liibüas paar nädalat tagasi, kuid järjekordne tragöödia ning siin näeme piltidelt olukorda, kus me saime koostööd teha ka relvastatud konflikti olukorras. Tamm purunes ning me saatsime kohale 4000 esmareageerijat Prantsusmaalt ja mujalt Itaaliast näiteks ja nemad hakkasid selles väga keerulises julgeoleku olukorras tegema koostööd Liibüa valitsusega. Ka teised liikmesriigid pakkusid omapoolset abi näiteks ravimite näol. See näide tõestab, et ka relvastatud konflikti olukorras saame me ikkagi koostööd teha. Ja see ei pea olema ainult Euroopa Liidu sees, vaid ka väljaspool. Olen teile rääkinud sellisest üsna kurvast pildist, kas pole? Aga see on meie uus reaalsus, kus me elame. Ja
Meil on vaja, et meie tegevuskava oleks ambitsioonikas. Me ei saa lihtsalt jätkata nii, nagu alati oleme töötanud. Peame parandama kodaniku kaitse alast koostööd. Ning mul on väga hea meel näha, et Eestis panustatakse rohkem nii rahastust kui inimressurssi kodaniku kaitsesse. See on just see sõnum, mida me tahame saata ka teistele liikmesriikidele. Kodaniku kaitse on olulisem kui kunagi varem ning praegu on õige hetk seda tugevdada. Euroopa tasandil tahame me ka kodaniku kaitset tugevdada nii palju kui võimalik. Üle kogu Euroopa on olemas välja õppe saanud kodaniku kaitse meeskondi, kes regulaarselt saavad täiend koolitust ning Euroopa rahastuse kaudu saame me neid meeskondi mobiliseerida vajadusel. Ka Eestis on selliseid meeskondi juba valmis ning järgmisi koolitatakse. Nii et seda tegevust ma kindlasti toetan. Ja need meeskonnad suudavad siis suure tõsise hädaolukorra puhul kiiresti reageerida. Viimase kahe aasta jooksul oleme välja töötanud ka Rescue. See on selline strateegiline reserv, mida Euroopa Liit välja töötab. Seda rahastatakse täielikult Euroopa Liidu eelarvest ning liikmesriigid saavad sellesse panustada ning selle abi kasutada juhul, kui see on vajalik. Mida siis Rescue strateegiline reserv sisaldab? Seda veel endiselt arendatakse, kuid meil on esiteks suund sellele, et paremini kustutada metsatulekahjusid. Meil on terve lennusalk, kes on valmistunud just metsatulekahjude kustutamiseks ning selle aasta jooksul oleme kahekordistanud selle lennusalga. 28 lennukit on valmis sekkuma metsatulekahjude puhul Euroopa Liidu riikides. Samuti tegeleme meditsiinilise võimekuse suurendamisega ning investeerime sinna kokku umbes 3 miljonit eurot. Rohkem kui pool sellest lähebki meditsiinilise võimekuse suurendamisse ning keemia kiiruskaitsest arendamisse. Seda pärast pandeemiat, kus oleme mõistnud, milline võib olla tervisega seotud hädaolukord, kuid keemia kaitse puhul siis seoses Ukraina sõjaga. Meil on kiirguskaitse varud, väga palju tööd tehakse selles valdkonnas hetkel Soomes ning muuhulgas töötame keemia ohu tuvastamise, parandamise meetoditega, samuti reostatuse probleemide lahendamisega. Samuti investeerime sellesse, et kokku tuua 10 erineva liikmesriigi jõud, et luua uus välihaigla, mida on ka võimalik saata abivajavasse kohta. Samuti on meil arvestatav kogus varjumispaiku, samuti transporti logistikaga tegeleme.
ning Poolas on hetkel korralik varu energia tagamiseks mõeldud generaatoreid ja seda eelkõige seoses Ukraina konflikti lähedusega. Ukraina näitel oleme näinud, et meil on vaja uuendada, muuta nutikamaks oma tegevust. Ning Ukraina puhul saime väga varakult abipalve. Oleme väga palju pakkunud abi, pakkunud meditsiinivarustust, ravimeid, koolibusse, välihaiglaid, varjumis seadmeid ja seda kokku 800 miljoni euro suuruses. Kõik need vahendid on kohe saadaval ning Ukraina kolleegid saavad neid kohe kasutada. Kuid abi on võimalik mitmekordistada, kui töötame koos uute partneritega, näiteks erasektor. Paljud ettevõtted on huvitatud sellest, et toetada hädaolukorras abistamist. Hiljuti ei olnud meil veel sellistel kava, kuidas erasektor saaks otseselt meile annetada, kuid nüüd on erasektoril võimalik annetada nii raha kui esemeid, seadmeid ja me saame selle integreerida oma RescEU varudesse. See on siis osa Euroopa Liidu strateegilistest varudest ning Ukrainas on juba palju abi saadud just tehnilise poole pealt. Oleme neile nii saatnud tehnilisi seadmeid kui ka aidanud neil parandada enda omasid. Samuti on meie lähenemine muutunud aina sektorite ülesemaks. Väga oluline on teha koostööd energia ettevõtetega, IT ettevõtetega, põllumajanduse valdkonnaga. Praegu näiteks pakume väga palju IT-abi Ukrainale samuti soolateede soolamiseks, sest uus talv on tulekul ning Ukrainal on kindlasti vaja, et teed oleksid soolatud, et riik saaks toimida. Mida me peame veel rohkem tegema kui praegu on vaadata tuleviku suunas. Me olime varem hästi kiired reageerijad. Kui kriis tekkis, siis me reageerisime. Aga mina leian, et me peame paremini hakkama prognoosima, vaatama tuleviku suunas ning just sellepärast töötamegi välja hädaolukordadele reageerimise koordineerimiskeskuses süsteeme just sellisteks olukordadeks. Meil on meeskond, kes tegeleb prognoosimisega, analüüsimisega, teeme koostööd teadusasutustega üle Euroopa, hindame kriiside mõjusid, võimalike mõjusid, mudeldame ning hindame seda, kas kriisid tõenäoliselt jõuavad Eestisse või mitte, samuti mida teha piiridele jõudvate põgenikega Ukrainast mujalt. Nii siis selline sektorite ülene analüüsitöö. Üks näide. It wasn't a surprise. Kui tammi pommitati või Venema poolt, siis meie jaoks ei olnud see näiteks üllatus, sest me olime analüüsinud seda olukorda juba mitu kuud, olime analüüsinud, kui kiiresti Hersoni vesi jõuaks ning need võimalikud mõjud olid juba ka Ukraina poolel teada ja tänu sellele nad said väga kiiresti reageerida.
ja kõik leevendustegevused said juhtuda kiiremini. Kiirguskaitse juhtumid on väga olulised meie prioriteetide hulgas, nii et ka nende alal tahame arendada oma reageerimisvõimet. Massi evakuatsioon on samamoodi miski, mis on väga keeruline Ukrainas, samuti nagu mujal. Selleks on vaja väga häid teadmisi, oskusi ning lõpetuseks tahan öelda ka seda, et me töötame tihedalt koos kolme Balti riigiga, et valmistuda võimalikuks kriisi laienemiseks. Massievakuatsiooni plaane oleme välja töötanud ning kui peaks tekima vajadus, siis oleme juba valmis reageerima väga kiiresti. Meie tee, kus me oleme, on meile tundmatu ning palju on seda, mis on prognoosimatu. Samas, kui me teeme koostööd, saame me tuleviku riskidega paremini toime tulla. Kui me üksinda töötame, siis on suurem oht, et meil ei õnnestu see võitlus, kuid Ukraina näitel näeme, et kui me koos töötame, siis me saame olla väga tugevad. Energia võrgustiku hävitamine Ukrainas ei ole õnnestunud, mida Venemaa üritanud. Meie oleme neile pakkunud lisaenergiat ja tänu sellele ei ole see sõda kaotatud. See on miski, mis võiks meile anda lootust ning loodan, et see inspireerib meid veelgi rohkem koostööd tegema edaspidi. Võite arvestada Euroopa Komisjoni täieliku toetusega. Jaa, ettekande eest ja selle lõpu mõtte eest samuti. Ukraina kriis kindlasti on nii-öelda ühendanud Euroopa riike selles kontekstis ja me oleme näinud ka, mida see riigikaitseliste tegevuste mõttes tähendab. Peamiselt valmisolekut rohkem panustada ja mingi selline mobiliseerituse parem tasand on kindlasti juba ka saavutatud. Mida on Ukraina kriis näidanud elanikkonna kaitses, milliseid muutusi? Et ühes koos arusaadav, aga et võib-olla mõni näide, et mida on riigid teinud Ukraina sõja järel elanikkonna kaitse kontekstis? I think it has been a wake-up call. See on olnud selline äratus paljudele liikmesriikidele. Paljud on kasutanud seda võimalust, et üle vaadata oma elanikkonna kaitsesüsteem, kuidas nad toimivad, kuidas nad on ettevalmistunud ja kuidas seda tugevdada. Euroopa poolest oleme uuendanud süsteeme väga palju, oleme loonud logistikakeskused, mis tundub väga tehniline, aga see on väga palju muutnud, mis liikmesriikidel on väga keeruline abi Ukrainasse saada, sest et saada abi riikisse, kus on sõjas, on kõigile keeruline ülesanne. Seal on kindlustusküsimused, turvalisuse küsimused, nii et oleme lootnud kolm logistikakeskust Euroopa pool piiri, kuhu toome abi liikmesriikidest kokku ja kus me sealt võime siis selle edasi Ukrainasse organiseeritud ja koordineeritud viisil. Meie jaoks on see palju parem viis nende probleemidega tegelemiseks kui varem ja see näitab, et me peame Euroopas õppima suurelt mõtlema. Me oleme tihti tagasihoidlikud, ujedad, meid on säästetud paljudest katastroofidest pikalt oli aeg Euroopas. Et Euroopas ei ole näiteks olnud 11. septembri
katastroofi, sest see oli Ameerikale tõeline äratus ja väljakutse, et, et seda sellist defineerivat hetke ei ole Euroopas juhtunud, kuni Ukraina sõjani me oleme praegu seal, me peame mõtlema suurelt, me peame oma süsteeme tugevdama. Aitäh, Hans, aitäh ettekande ja selle vastusest. Aplausi esinejale.